Nungshi nang tagi khanbada ware isa pumbase. Nangi nungshi na tikna oirare thauna phaba mahakshu. Nangbu yauda mafamda aidi leiba ngamloido. Nangi natung induna punsi ase chatkani. Lot na leiramba mahakto miyamangda phongkhredo. Ai demani haiduna. Mahak na pakhatlamdrabasu lechil sana mahaki thamoida jongkhiba pakhatpagi mihul adumadi kanana khangkhiba lot na jongkhibani. Ningthau kina kana ama chatuna hantarbu kauduna purao. Thongjin mayada leiramba lanmi ama chenkhiduna sagol yangna thau hantarbu kauba chatkredo. Luching ngokduna ngakpra aise kanano khanglakpa mikupta kibasu phawbra. Hiyaida amung leisilai yengune aise kibraba. Hiyai makhut aduna thangsang ado chetna pai luching mangonda yansilai. Adubu luching masa aduna kankhibada hiyai leimai aduda upsinkhiduna thanglen makhut adumaktadagi takhi. Nangbu haduna sanabu poduna chatlagani. Sanana nang nungshide. Sanana nungshiribadi suknagi aini ai. Lechil thina chairei makhol sunikna. Kari maramgi chairakliba mabu sokhaningdabagira. Apangba angawbu nupa nangbu kanana aini nungshi hairiba. Chatkhrasalo yeningdena sakto. Aigi mangda amuk hanna lepkano. Nangna kari oidena aigi puraibu oideba aigi amungda adumna nganglino. Aise seasonate kanana hairiba. Aise nangi sananedi kanana hairinoba. Aina munushidi yamna thula chatkro. Khara phani khanna haibani. Awabastu tahaningde. Thamoidadi khambi maigum chaklabani. Warabani thamoido. Nungshimagi damakta chaklabani thamoisho. Nungshimaina namdana. Luchingna sana nangna pamdrabadi ai asigumba amu hanna utloi. Nangna aibu maithiba pamlabadi namangmaktada maithibige. Nangna aibu sikhiba adusu pamlabadi namangmaktada thawai thabige. Adubu sana aidi nang yaudana mafam kaidasu chatpa ngamloi. Haina fandoklamba masa sating sinki. Acheng batanja yengba hiyaina jangsinkiduna luchingbu makok aduda thanglengi makok aduna kanna susukhi. Lechil kaplaroi khalle birangdi lepte. Aina chatkra haiba natra. Yambo mabu thadoklo. Ai yamungda leigani. Aibu nungsi hairadi mabu karim tawgano. Luching mahakti karim haikhidre. Hiyai mahaksu ngasidi asawbana mana paiba yadaba haibada oikre. Nangna demani haiduna aina kigataba manbra. Haina luchingbu fusinki. Ningthawna yenkhiba mityengda lanmising aduso jangsilaktuna yausinki mahakbu phuba. Masa adudagi ikhengso tapna chentharakle. Lechil mahakti yengba ngamda mitsna anima ushinduna. Yambo, nang aina haiba taharodra. Mahabu sumna phugadra. Aibu nungshi haiba dai. Aina haiba wasu illuba. Hiyai dada luchingbu phuba yaba phukre. Makada khuru kunthabasu ngamda leimaida uptuna adumaktaduna leikre. Momon minok madi hanjinda machin adudaso soli. Sana. Hiyai thangsang paikhiduna luching mahaki manakta jangsin thang adu thangkatlaga thintarakpani. Yamo mabu dumna tawraba. Mafam masida aisu sigani. Magi thawaitadi kallo. Yamung na hatpa pahamlabasu aikhoi anigi luhongba loiraga hatpiyo. Luhongbasi maktadi mayanghan ko. Wafamase yamung na yabigani khalle. Aina thazai. Hairamduna machin adu khumjin hi kaptuna chenthokre. Yamna yangna chenthokre. Konunggi thongjin mayada makhut aduna thongda paiduna hi kapthorakle. Aina jinna sina nangbu halomak haikraba. Nangna supangba karigino. Nangna phana honarasu aikhoi ni laiminaba yagadra. Malem asidadi aikhoi ni laiminaba yaroye. Nungshirasu
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯎꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯀꯣ ꯅꯪ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯃꯥꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯝꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯃꯥ ꯗꯦꯃꯟꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯃꯧꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈꯣ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯈꯤꯕꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯇꯔ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯍꯟꯇꯔ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯨꯆꯤꯡꯅ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯅꯪ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟ ꯂꯨꯏꯉꯝꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯨꯏꯉꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯨꯏꯉꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯨꯏꯉꯝꯂꯥ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯀꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯆꯣꯟ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯔꯥ ꯂꯨꯏꯉꯝ ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯪꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯇꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅ ꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯁꯠ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯕꯣ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯏꯁꯨ 이보, ngасai konungda gari khara thokpa mali adudane hangiba konungda sul heude ai haifet yorui konungda kai khara thokhi male haiba aduda ningsen pakhalakhi konungda mahaki thazaba amada sulaitrabani pumnamak machanupina ahanba mangkhiba mikupta loina mangkhrabani mahaki thazaba ningsena lingam konung jasilao Hairam gam thokre lingam su inarakhi konung maikai yauraduna mahak changlakpadani angakpagi fibam oinakhiba lanmi sing ngakhi karim hairamda darbarda hekta jangsilai ningthau mahaksu wakhal tawduna famduna leirambani adubu matam kuina urudraba thangna phaba selungba ningsen selungba ubada ngakna amasung khajik harauna Selungba, nang lakle. Matam asukui bise tamda lakhidraga ngasina karigi. Aidi haraureda. Ichanupi kadai da lei iningthau. Hek lakpaga machanupi gi wari tawsalakpa adudadi ningthau ngakna. Matam kuina mangkhraba dubu hojikta amuk hanglibanine. Mangkhibe icha fangkhre. Aigi icha kanasu nate. Nangna nangi nachanupagi loinabi uhengi ningliba lechilnidana sanani ningthau fambal adudagi onthagi fautawi suktha thajadaba wafam ama magi mangda thamlaba adudadi latla tawnaso lechilneba adudi mayumda leramgani ngaikho kamdongna kamaina khuman thoibena yolakpani aigi chani mahak mayumda lehaute Mafam asida chatki hai. Handaka nakhoi maramna mang boiraba. Konung tumkani ningthau, konung tumkani. Luingamna. As, adumna tawbiyo haiba natene. Thiminaste hayo haibani. Hojumak thibiyo iningthau. Kaisum tawram loi khanduna thinaba mi thakre. Mafam chattuna goiti suthi.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯐꯪꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯈꯤꯕꯗꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯔꯥ ꯁꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈꯤꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯊꯤꯈꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯅꯥ ꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯋꯥꯆꯩꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯈꯥꯔꯝꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯒꯤ ꯌꯣꯠꯆꯩ ꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯆꯣꯛꯊꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯔꯨꯁꯦ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯔꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯟ ꯄꯤꯛꯄꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯁꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯤꯁꯤ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯃꯪꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯗꯦ ꯎꯃꯪꯗꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝꯕꯗ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟꯁꯨ ꯁꯤꯡꯕꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯈꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯥꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯠꯂꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯝꯈꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯟ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯍꯨꯝꯗꯠꯈꯤꯕ ꯈꯥꯕ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯈꯤꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯂꯞ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯅꯪ ꯗꯦꯃꯟꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯠꯂꯅꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯏꯪꯅ ꯃꯣꯡꯍꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
Nakoina pamlabadi mani ase lauko. Adubu sanabu khajik soklaba. Nakoi aigi khuta sigani. Sakina madu yaba natine. Mani ase laubada ma soidana sigani. Mahak na sidrabadi ekoina mani ase lauba gamloi. Khaba ma bu halo. Khaba so fuk haugatuna jangsilakle. Luching lechil mahaki mamang magtada thachin khiduna. Thawai ma bu sokdringai hakjang aiga hana panasi. Khaba so handakti saukre. Masa do fandoraktuna ani do kanna khatnarai. Adubu luching mahakti supnagi masa do panba ngamba khakni sakti yawba nate. Maram aduna khaba mahakna lakcharai. Luchingi masa do maning adudagi ta pakhiduna makhong aduna managanda kaw kanna selai. Luching China do khangbo ina yamna kanna laurai. Sakina Luching nang dimin oirabaso aikhoigi lambida laklabanina hat patari ne ko upai leite. Khaba lisin kroma. Khaba muksu sakti puthokduna Luchingi masa animag setkre. Luching China na yomduna kanna lauraga makada tuthaki. Ikeng so mikup aduda chai kiba angakpani. Khaba khakna noktuna. Kanana kangadoriba nakoyani. Nakoyani mag mafam asidagi lemna thagadra. Haina lechilgi maikaida amuk lesin kredo. Hek from tarakbagani sagol khongbagi khonjel tarakpa. Hiyaiga ningsen mahaka laklamle. Hiyaina nangna soki hotnariba adu kanadano ai leringai mabu sokpu yabra. Haiduna thangsang satuna jinsilai. Adubu madi michamni. Atopa deman mari aduna magaloinana ningsen mahakpu question khre. Kari amuk tawba ngamluni haibage supnagi hunter natana. Adusu karamba hunter sakti leiraba hunter. Hiyaiga ningsenga makhoi mari aduna yamna thina phukre. Hiyaidi pongna adubak lauri. Maram aduna deman amana hiyaibo kusaloina phakre. Hiyaina nakhoi amata lemna thagadaba manbra. Konunggi lanmi singna nakhoibu. Khaba makhot aduda maibun fat thoklaklaga laktana hiyai tamna langsilai. Hiyai asa maisa khangna kanna lawi. Ningsen mahaksu adu mangai makhada namduna thamkre. Mikup aduda lakre hunter kana karamba mani loyani. Lapna kaplakpa tenjaina deban amagi mathawak faungna yungkre. Ani suna tharakpada maraibakta lengkhiduna uful olaga mangkre. Lapna sulauri loyana. Hunter ai leina deman nakhoina yamna kanba sari. Nakhoi bo halur haina tharaklaba ikhoini. Nakhoi kadai da muchen gadori. Sakhi mamang da fatkarai. Aduga loya mahaki lambi adu thatkre. Makhut aduda hek ubada akiba fanglaba lin amaso marai yasilakle. Sakhina Hunter nahaki aroiba mikop ohiba tarene. Loya so thangsang satuna sakhiga lanthingnarai. Nupi ne haiduna deman amabu khak lemna thagadaba manbra. Sakhi so nangbu aina lemna thagadaba manbra. Ani ado changyeng narakpada loya mahakti akanba hunter oidribana sakhi mahakna gitnam senki. Khangbra hunter soinaw. Wa amukso makhada ge tawringai thatkhibani khonjel amana. Hunter soinaw lereso ai ama leiriba asidi nakhoina karisu oina ukhidabagi mongni ne ha phagire ise. Mayam ado yengthorakle. Leplamle mitam mama kanna leiramba. Mikup khara tungkhul taluraba athoibi awaningol danu. Sagol thakta tongduna nofeta magtaw yenglaga leiramle. Lantheng ase kangadawri. Kanana ngamgadawribano. Deman sing asina thoigadawribra. Natraga lechil mahaki michangna thoigadawribra. Yenglasi. Somdana memcha konung tamna chatkhiba to yauraduna konung di changkhida tarakle. Macha do hojik phawba thiba phangkhidra haiduna. Memcha o khongna kaplaga makhada ngek famtha leikre. Somda sakhi fuk hawgalaktuna
मुन्ना खाना तनु महाकबु यिंगलई तनु महाकसो थांग अदो पाइखतखिदुना सगोलदगी फन चोंथरई अदुगा जंगसिलक्तुना डेमन नखोइदी ngasi asina aroiba matamsu oiranido nungaiteda laibak thiba डेमन सा Sakina डेमन एखोइ सिब्रा नत्रगा हंटर नखोइ तुम्ब्रा यिंगलसिने खनाना ngamba ani ado fachangse khiduna lanthengnarai adubu tanuna hena lakchana tawrakle pairamba thang adugi tamthiba khuaida sakhi gi pambom khudang mafam khuding machet yalakle Sakina khaba nakhoi kari yinglige aibu hakhiba adura nakhoi ni yingliba tanuna hojikti ngamdrabanina kaplaglibanine aina aija hunter ekhoida horagano haidana aikhoise achamma manbra hunter nine hunters lingam nupi amana makhada ngek fam thagiduna kapliba do ubada changsilakladuna hanglai yamna ahalso mandedo angang amasu oiroido aikhoi gilunga oibana ita haina goloige karigi makhada famtha thamoi sokna kapano memcha yenglaklaga aigi ichado aigi thawai machado mafum khangda mangkhre babu gadaida leram gadori bano ai pakhatline mama ai pakhatle linga mahakso chingnana kanara karamba lechil sanara hangnakpa chingnaba pumba kokhi memchana hairakhiba wafamda mahani aigi macha sana lechilni lingamso ngakna pirangado sinthara mama sabi matam kuina ichabu sena pirakpasi na oireko aibu khangrane ai dingsen gi loinabi lingamni memchana kari nang ichagi asengba apopi mama adubu ayopi mama aina ngasi phangliba awaba aina ngasi chakliba maijak asima nangdi chakpra na hairei aise kanara aise magi apokpini ne matam kuina nangna loinaba aina matam kuibase uba phangda wana lelakpa helibra nangna aina chakliba maijak mama ani ado kanane helamgani chakpa maijak apokpi mahaksu machabu nungsi yamna nungsi apokpi mahakti machabu ukhidabagi mahangkhibagi chainana omladuna chaklaklibani mane hindi nangna tate haibagi fibam adumakni adubu somda lanthengnarampa ado khabasu yausilakhiba adudadi tanu masa mathanatana panaba ngamlaktre loya mahakti hogatpa ngamda makhong ado paisin chaina khangli Mikup asida tanu mahaki thang mayai thigangda sakina thudekre makhut aduna lamlakpada nanghaude khabana tanubu mairi chelaba thauri amana punki tanu maisa ado khang lauduna lemai aduda makru ado kunthakre langlendi ngasai makhaidagi lumduna leiri khaba jangsilaktuna loyana pairakpa thang ado tapai thangkatkhiduna punsilaga thamliba tanugi mangak tamna haitharakle nungshiba ing lauba khonjel amada hairakhi sauna ai de kanano ai bunoina thausadaba hunter ni ai hunter